langkha zorale laikha beba mukumu kothoma chakha উফিক লাংখা জরালে লাইখা বেবা মুকুমু কথমা চাখা sere saganani koto thambaikha paitha ni ariwa langma bajaja sere saganani koto thambaikha paitha ni ariwa langma bajaja ufil kelangkha zorale laikha beba mukumu kothoma chakha Mai tei khulumkha joto o channel nai tong dai tenor no hambai o ni coverage kaine family lagi tini bai ke fourth rising day fourth time bisi broi tini bai ke sengkrak ti prasa sengkrak bodol ro borok ni pila sang seng lai mani ke 2019 10 October tini hai salo muitulung aro gomoti killa muitulung ya playground no aro poila borong ni tini ni sengkra bodol songsa jagmani borong ni main and object ka je tini borok military paramilitary je army rok tongnai haste ni phataro je khai tongoi nai fauji khai tongoi nai borok no thumsa ke naharoi kaisa platform toi phegi samung kawa samung khayani kahang samung khayani help playani side by side, not only side by side. They chini borok de hataro fauji khlai hak dor no muruk tutui no ano muruk tutui ha no muruk tutui ha ni busaro kam ge tongbai langtheng sabai langtheng bini ha bai bini phai hak bini hak dor ni phajing tei han amano bharat hak dor chino bharat mata no rokha khaini bangai sak sak ni langmano ruik langnai in one word sohit mengkethang power bagi sengsalai mengkethang no muito klainani tabo abro je chini mengkethang tongnai rok soba soba segang to silia 70 bochor ba 72 73 years kana haipano chengmane tau bisi burigo je sohidung thanai rok borongka dini tenison jamatia chittaranjan deborma rabi kumar deborma mongo Mangyaram de Burma, Taibonipura, James de Burma, Ishohori Jamatia, Boronka Sohitung Tangza, Kevo, BSF, CRPF, Army, Rabi Kumar Ke, Sri Lanka also was Sohitungza, LTT, by Apro Bharat Sorgan, Inge, Borono Arab Hozagmanke, Bohai Borono Mito Klainani, Klailei Butong, Bohai Borono Mito Klainan, Chengzaka 2019, 10 October, Tina Haisalo, Sababai. Dia berasa sengkrak botol bay. Ang butong ukut, ke taklai beke bisi bring ka taklai ke oro pathali akhat Don Bosco playground to. Belai samung ka hamang belai bola iborok no. Te belai ka hambai mar wo president Sukanto Jamatia te general secretary Ratna Jamatia no. Te borong ni subordinate tongnai je joto fauji tongnai ro belai ka hambai mar wo. Not only that, but during the COVID period, pandemic period, borok tamak lai ka Maharashtra, Bangalore, Kerala, Chennai, ba Mumbai, bohai to aro hai chini tibra sabung barok sai tongai rok. Hasteo family, no family, mo pata ko bohai malai malia. Abo hai borok no borok rang ri subagai communicate khai. Borok te himena abo hai. Te kamang ma pore nai rong no khata, kolom, school bag, tiffin, je pore mia rang rokha. Bohai butong te je borok bigra borok hospitalized rangkering ni hospital lo matong ka ke borok thangai tugui kare gai
rang paisa bithi berai rogoi suamani bo tongo aron bisi angbo witness tongo chaimarwa killani khorsa cancer patient no rang kisa subalai mane afro angbo tongo ani team ningui bo jeng combine thanglai mane tongo bol baira thangka ama hero kabang ma samang kaham tei chini bigra anghai bigra tongjanai rok masingo di kutung masum jaya ba haidi kutung ri kutung sumro kabang ma samang kaham baron bolai to even borok tei bo khai tongo angka ang tei bo koinai ndero ni channel bisi di tebra sa singkrak bodol bai te chini more than 12000 je fauji tongnai rok borok kereng bai jadi kerengni tebo samang kaham khlai jadi tei norok ni family ni bihik besai tako buku bumau fa besa bete rong kaito tebo hamari kaito norok ni life tebo prosperous ante omono ani family tebo ani kaito ne thani hamari san diai mai norok ni bihik besa tako buku rong naito kusung norok tebo kaham tebo chini borong no sobai manto belai ke hambai sung sai no jotono khuluka te hambai God bless thank you bol very much thangka baira bo Sar tini tiprasa sengkra mothani bisingo. lugu Bobo channel ngi oro gedaliman eba baira thang tebrasa sengkrak bodol mothaya tebrasa bol sengkrak baira tebrasa sengkrak bodol ni taisin hamai tebrasa sengkrak bodol tabok sak jero to je father hasteo khai dong rok tak CRPF BSF army Indian army borok simi to tabok omono khlai dong aro bising more than 12000 tong borok registered member ka only 100 and more than 100 lugu channel ngi rasa ni sai khorok rasa ni sai kisa bang usung singke tumung no 12000 borok no involved dong gai tebrasa as a tebrasa sengkrak bodol lo samung khai ngangke aboni je chuba mung ni je war mung busung no abo tabok sing no wan soi man ka tak jotono wan soi man de khnai done wan soi man abo nang jotono te waise koina mo sugo tebrasa sengkrak bodol bai gadal jabai di neat and clean transparently lugu channel chuba mung samung khai thanigo jotono help khai ma ngangke sawo ang ani personally koyo te ani family nungbe koyo te sung bo chubai tong as a actor as a singer ani team bo sung combine li waise su thang chuba Malia abang no balake ang taising bo sang bang bola yote ba sengkrak bodol no te bo ham tong sa tong abon ham bai sengkrak botol ngi